Itu bana jawab Sultan kita cuba dulu raja risiko itu bana kata Sultan Asrul diuji mangko dipuji di kau malah mangko terasa itu bana katanya kini sudah makan waktu itu langsung sekali ke kandang sang api. Masuk Sultan Asro tadi satu tiba dalam kamar sampi dicali ado tali nan tarantang ado babue tiga buah satu tiba lah diawe sekali tentu terganjur tali kate bakuku ayam mate pagu di bana malanya kini bakuku ayam mate pagu lanya turui di do balangnya tak buka pintu kamar sampi Sultan na baru datang lasa Sultan wasokala lakala Sultan bataki-taki iyo jorajo kami siko dituka pakaian Sultan baju seragamnya pakainya lalaki baju seragam baju hijau sarawai hijau onde mahilah ditukar pakaian Sultan isi tempelkan yang bahu masuk ke dalam dekapun buhung bakar rajo jadi nak kuli nanco itu sama so itu tak lama sesudah itu Sultan lala sansai na kakak Asri lala sansai nala tinggal di kampung buhung kita bilang lah Sultan Asri agak Sultan na kita bilang sadang inyo na Sultan Asri anak yuo di Sutaran Palembang si bonsu indak kabar adik na ketik bana anak Sultan tersinta Sultan dari lalu Asri lah jago masa itu bertanya kau orang lapo oh bapak serato mandema atau kakak ambo tadi berkato sinan inyo kini onde nak kandung jago lalu nak kakak malah Sultan tadi Sultan tak kalau inyo pai tumanyo bau manat kawakit kami turuti sajo di nak kandung inyo bajalan kamu diku mencari bungo ni lonali kau be mato rajo iyo kan bapak kon tenang itu bana katonya kini kato sampai sama so itu barangke sekali Sultan Asril menggeleng-geleng nyoate kudo cuy ko bana lah kakak ambo yo sanang hati kok bajalan iyo jo kakak konten ambo sadang di kampung lah cuy ko alanyo racak kudo nang buruk tadi lari kudonyo malah agak sajo kudo buruk segala buruk lesnyo raso kaputui itu bana malahnya kini indak salah secie yut lari kudo malah main gak sajo itu bana sakutiko indak guno dirantang lamu de kancang yu lari kudo lambe di lamu na di jalan latibo jalan simpang sesimpang jalan cabiak kapan sesimpang jalan balarangan nyecalik di jalan balarangan ado tando kakak kasinan barunya tampu jalan balarangan satu masuk tibo do balang nyepegang kudo di do balang he Sultan na baru tibo lai Sultan melado ma bari tahu lai kok tampak di Sultan kini baso jalan ko jalan balarangan bakato sinan Sultan Asri dangakan bana di do balang ambo tahu baso jalan ko jalan balarangan tapi ambo mangko ingin masuk ke dalam ingin bertanya nan tapeknya apa sabab mangko balarangan
jalan untuk kaditampu dapet kini dibari pelarangan kato sampai sama itu indak kok sultan dapet kabar baso rajo kami disiko rajo parampuan banamo putih lenggo geni ko itu malah nangka disabui ko iyo rajo parampuan tu kok parampuan bana rajo disiko ambona nindak mencarinya lai ada orang lain dari itu bana katonya kini mangalo merek palarangan kini ceko lah di sultan mau kita kadake rajo ado di rajo kami siko walaupun taki-taki anta sebagai rayu-rayu itu bana katonya kini kok kalah beko inyo di sultan iyo kalah rajo kami siko kawin sultan jo rajo kami tapi kok kalah sultan di inyo basi tempel kan yang jo bau bakar rajo kakabun bungo sultan itu bana malanya kini kato sampai sama so itu dan bilang nan sultan tadi maalun nan sultan Asril langsung nyepai kadake rajo satu dia dapat rajo batino tu rajo parampuan kana monyo tumpak kepada sultan Asril alanya calik rajo nan datang lasana ngati sultan Asril nyecalik kudo nan takabe kudo kakaknya ala tampak galak sajo nan sultan Asril ciko kapandayan kakak ambo kata kabe kudo disiko tandola kala kakak ambo kini cuy tu bana nang kato sultan yo rancak juo kudo buruk ko antaka manang antaba tapi kalau jalan yo nang buruk ko jalan buruk jalan nyo bana kudo buruk jalan nyo elok jo bana kami bajalan antale Tuhan kamanolong cuy tu bana kato inyo sudah makannya sudah minum bakato sinarajo tadi Danga di sultan sabananyo ado di ambo siko taki-taki walaupun taki-taki di sultan anta namonyo masuk ke dalam kamar sampi itu bana katonya kini tolong buka bue malah 3 buah tabantang tali dari hati itu bana katonya kini kato sampai sultan lama alun kini ceko lah di rajo bangko dibuka bue tu kini kok nyampang bue tak buka anang kababuni tu anggap parajo kini ceko malah nan di sultan ado ayam ado kucing cuy tu bana katonya kini dang-dang anjang menyala kok itu bana malah nang kato rajo nanambo sudah maalum lah masuknya ke kamar sampi satu tibo di kamar sampi sabalun bue dia wenyo kunci lalaki dari luar ala lalaki kunci dari luar tapi sabalun buenyo bukanya na sultan Asril sudah maalum mungkin ado ayam mate pagu nyo panjik pagu dahulu nyo langsung kate pagu nang gadang satu tibo dia te pagu nyo calik bana nyato kironyo ado tu 2 gadang nyo singkokkan situ 2 gadang kironyo ado kinantan sangat mau sangat bagak kinantan cuci asa tali malah diganjui nan di bawah kukuknya bajadi-jadi nyeturui ayam di sultan nyo patah sajo mari ayam di majo talok kababuni ayam mati sultan lah turun nyecubo lalok nan di sultan sudahnya buka bue katigonyo lah lalok di kamar sampi kehilangan akar yang jagonya salamu ikonyo di dalam nan ayam balun bakukuk naninyo balun jo kamai bau itu bana katonyo kini anta kok lah samo mati sajo nyo bukakan pintu di orang jago satu tak buka pintu di orang jago indak kuno dirantang lamo kalua sinan sultan Asril satu kalua dari sinan dan etong narajo tadi nambah namo silenggo geni nyo langsung mula kate pagu nyo cali ayam lah mati keluar balik dari sinan oh tuan sultan baru datang yo tuan kajunjuangan ambo salari salamu iko baribu sultan anta tawan de ulayam nan siku itu
indak tak takut do di nyolai buta tak ado di kapalo ya Tuhan sabana nyo kini ya Tuhan Tuhan kandung ambo indak kadiali ali rai kini cuy kola di Tuhan lekala ambo di Tuhan Tuhan kawin jo badan ambo Tuhan kawin rajo bakisa Tuhan diambil jadi rajo mamare entara oh Tuhan oh nagari lai kode Tuhan itu bana malah katonyo kini tumpak kapado malah Sultan Asri kini ceko malah didik kandung kok iyo itu bana pasatian kok kawin kato adik kawin malah tapi ambo tak dapat lama nang disiko ubek jauh nang kamu cari ubek jauh malah nang kamu pilih itu bana katonyo kini lah baralik Sultan Asri tadi dua joinyo malah supik putih lenggo geni sadang baralik malahnya kini sadang rami galanggang jadi tumpak de inyo Sultan Asri lah karajo di kabun bungo agak lah minyak badan masuk itu kola pagi masuk ke kabun bungo pane tak tanggung kamalambui awak biasa sanang yu lah dik kandung alik sudah kawin selesai lah kawin Sultan Asri liyo jenyo putih lenggo geni setelah sudah perkawinan agak lainnya Sultan Asrul agak diperintah dia-adiknya Asrul lai tahu baso adiknya jadi rajo adiknya lai tahu baso kakaknya tinggal sinan tapi kakak malu dia adiknya itu bana malahnya kini tumpak kapado badaninya dan bilang na Sultan Asril alik sudah kawin lah salah seorang banyak tentulah kabipai alah sehari 2 hari lah 3 hari sudah kawin di sini katonya bana akan adik kandung di sini lekatonya bana kenon de tuan dangaken bana ba lain bana manuang tuan kok manuang nana dik tanyo pati bana di ambo ba manuang ambo tersuruh di bapak malah kini ayah ambo nan sadang sakit mato sakit tu payah mau beknya ubek tak bisa dibalikkan kok ubeknya bungo ni lonali nama dok kamato hari dui tumbuh di anjuang 7 pangkat 7 lo rajo menjagonya tiok simpang kalau nyampang lamo cuy itu indak lamo sesudah itu tumpak diayak kandung ambo kok lalai bungo tu dapet iyo di sini tu dia malah kini ba acaronyo dia langsung maambilnya cuy itu banyaknya saradadu jago siang malam saradadu jago kok itu sanang tuan kandung nama narua bungo ni lonali iyo putih putra dewi telatak di anjung 7 pangkat
batuju rajo bananyo malaki sampai kabungo tu agak sajo dituan kandung saradadunya banyak naman jago tiok tangan pakai galewang tiok pinggang lah pakai pisau kok dibau sandang sinapang tapi samantang pun itu calik dah ulu lalu jo jagonya tumpak di urang jago sinan 3 bulan lalu 3 bulan yang ago nanti toli tapi ngana de tuan kita bilangkan masa itu tumpak kepada malah Sultan Asril menanti garak dari lenggogeni rupanya diputi lenggogeni calik sekali palakiannya pandangnya kitab nujun bersuara dalam paliatan oh tuan kandung hubungan sayang ambo kini ciko lah dituan tumpak kepada badan ambo lah sanang bana tikini ada juo laloknya 3 hari lang hari le tinggal laloknya cetu bana katanya kini capek lah tuan kan wong pai jan balalai juo tapi umanat pegang dari ambo kok nyampang dapet bungoni lonali kok nyampang sampai ke sinen je lupa di jaso ambo tuan lupa di badan ambo itu bana katanya kini dan bilang sama so itu tumpak kepada Sultan Asril barangke melawak katu itu barisut siang harinya jadi sayang jangan ragu di soal itu tumpak di jasole adik ini kalau dapet bungoni lonali kalau sampai ambo kasinan dia batamu lah jonam punyo ambo nanindak kakane hati dan daminda akadem buwe itu bana katonya kini laden tanah tidak udur itu bana katonya kini dan bilang sama so itu tumpak kepada malah Sultan Asril barisut siang harinya barangke je kudo malah masa itu agak dituan hari 3 hari patenggangkan kalau wakatu dilaloknya tuan lajang je kudonya nangadang dilajang sajonyo sadang lalok namun inyo kajago indah tapi waktu jago inyo 3 bulan lalu 3 bulan jago ba itu bana inyo saradadu itu bana dia bilang ke nande netong sama so itu alat tibo si buyong Asril latari melana Sultan Asril langsung sekali keluar dari merek balarangan nyetampu si cabik kapan satonya tampu cabik kapan nyecalik saradadu banyak bitaguliang sajo jo karaben sinapang babao tidur ba itu bana melanya kini maalun saradadu tadinya nan sadang lalu bana langsung sekali kudo narancak nyetari mola ke anjung meso itu
langsung malah menuju Anjong dan etong kudonya lai telatak kudo di laman takabe malah di pawitannya hari ikan sari baru tak pakai barunya tingke malah Anjong nanggadang tujuh pangkan Anjongnya tingke setingke Anjongnya tampur dicalik rajo sadang lalu rajo na sangat kadang-kadang tidak tanggung kadang rajonya langsung setingkat lai lalu mesuo je bungo nilonali ala cukui malah tingkek ketujuhnya calik bana malah waktu itu pandang bungo nilonali telatak di atas meja madok kamato hari duit buahnya tongga cie sajo baik itu bana malah kini nyambil bungo malah disibuya satunya sembah bungo nilonali satunya sembah jale-jale dan etong sama so itu tumpak di sultan malah asre tadi koknya calik orang nampunyo sadang bagolek di tampeknya indak tanggung malah rancak potongan indak tabado karancaknya laranglah putih katandiangnya sarilah sultan kajodonyo ba itu bana karancaknya anta kok sultan dari langit itu bana karancaknya nampunya bungo tapi bajanji awak jelenggo geni indak kadi calik pandang abe padu awak dan dam tak elok turun saja lah dapet bungo satunya turun lah dapet bungo indak guno dirantang lamu satunya turun dari sini langsung ke kudo tadi bungo terletak dalam saku dan agak lari kudonya inyo latibo di merek palarangan cukui di hari nang katigo tersintak saradadu banyak satu tersintak saradadu baun bungo tak ada lai sampai di pareso tarik kate langsung ke Anjong paranginan tak kabar bungo lai lang budak nagari ladirkan reng olah satu empat bunda bungo setumpak lah hilang malah waktu itu dan etong bana jale-jale bungo lalape ke rumah lenggo geni tumpak di putih lenggo geni karando kaco lai dua buah rupanya malainya kapulang indak ke jalan anjo kudo rancak pejo karando kaco itu bana kato lenggo geni itu bana malahnya kini dan bilang sama so itu rupanya bungo lah dapetnya pegang di putih lenggo geni inyo pai malah ke korong kampung sultan dek karano dua buah disikan malah bungo kasih upiak itu bana malah kini di dalam karando kaco sama pai jo inyo lenggo geni Sultan asri dalam karando kaco juo rakyat maju juang masuk itu dua balik cik karando itu bana masuk itu menaruh minuman nan tak putih menaruh makanan nan tak kurang itu dalam karando kaco masuk Sultan Asro cik maju juang adik konteninya di itu bana malahnya kini di waktu malah kabarangke bakato sinan malah sultan nyolai onde dek kanduang dangakan bana di lenggo geni kita bacari jo karando itu bana nyolai
dangaken dituan kandung ambo ko iyo kita kabacare kamari kita padu janji tuana katonya kini lah datang sinan Sultan Asrul kironyo bukan padu janji ado lah galang malah pusakonyo sepasang galang daulunya sabala diserahkan kabake Sultan Asrul itu bana katonya kini dan bilangkan jale-jale bungo di bawahnya lai rupanya lah jauhnya tinggalkan sadang dalam karando kacu dalam bajalan sakutiko Sultan Asrul tukang jujuang adiknya ju tapi pangana Sultan Asrul kini coiko dikito kawan-kawan paya bana kita karajo nan Asrul ku adik kandung ambo coitu bana katonya kini carilah lurah nanggak dalam carilah ngari nanggak jauh kita lantiangkan ninyo masuk lurah nak mati lah nyo dalam lurah kita bawa nampak dusi ko sajo kita tatiang bersama-sama boleh nak capek awak tibu itu kata Sultan Asrul dan bilang sama so itu agak sajo nan Sultan Asrul nyo ambil di Sultan Asrul nyo lantiangkan ke dalam ngarai dalam sungguh ndak tampak batu dipandangi coy itu bana dalamnya hari nyo jatuhkan karando kaco sungguh cair karando tiba di batu Sultan lah tinggal di kandung lah dalam langari lama nangis Sultan sama seorang pada sobana kakak kandung hindak na lain mani ayo hindak na lain do manco iko kanawa kakak konten di badan diri pada sobana nyoba kakak ambo layak kandung oh lah tinggal malah Sultan Asrul anta mati antanya hidup kita tarikan karando nan sabuan nama nama putih lenggogeni nama bawa bungo ni lonali serato je Sultan Asrul lala tibo dia ada penayakan duang demam satu tibo di hadapan ayahnya kini baru berkata Sultan Asrul odik kandung putih lenggok geni keluarkanlah bunga paubek mata ayah satu keluar bunga ni lonali diserahkan ke bake ayah naninyo putih lenggok geni masih dalam kerando kaco menaruh minuman dan tak kurang menaruh makanan tak cukup inyo letakkan di anjung paranginan itu bana putih malah kini rupanya malah waktu itu maalun silenggo geni awak sanang malah seleco indah apa kato dari ayah kandung sudah mato kadi ubeknya obuyong na Sultan Asrul ang sorangnya nak balik pulang sia nama dapet bunga ni lonali menjawab na Sultan Asrul ko itu na kece ayah ko tak pulang situ ayah ko indak kacegak mato ayah layak kandung iyolah badan ya diri ambo nama ambil bungo malah balarangan koco itu bana katonya kini iko nam bungo ni lonali terletak di anjung 7 pangkat jo nyawa ya basabuangnya menjapui bungo ni lonali onde untung pulang ang Sultan Asrul ko taklah mati ayah disakit mato ba itu bana katonya kini
kini yung kabaralik lenak diparalik kenang jo si upi ko ala kok kawin nang jo inyo nanambo jo inyo ya balung kawin tuma kawin ke lambo jo inyo putih lenggo geni serato ale angkat tarajo sabotnyo barang siap ku mendapik bungo ni lo nali kengka diambil jadi rajo cuy tu bana katonyo kini tumpak di badan dirinya kini tumpak di sultan malah asro tadi mengaku basuinyo nan dapet bungo panek batang kacaro itu baru dipanggil si upiek lenggo geni onak kandung putih lenggo geni iyo kok sultan asro nan dapet bungo iyo inyo nan kakawin jo kau itu bana katonyo kini kato sampai gadi manja